Permisi Ibu, selamat pagi Bu. Pagi, Dengan Ibu siapa Bu? Tania. Baik Ibu Tania, saya perawat pria yang bertugas pada pagi hari ini. Saya bertugas dari jam 9 sampai jam 2 siang Bu. Jadi di sini saya akan melakukan pemeriksaan batu efektif terhadap Ibu. Batu efektif ini berfungsi untuk membersihkan jalan pernapasan Ibu, dapat juga mencegah komplikasi serta meredakan rasa lelah Bu. Jadi waktunya kisaran 3 menit Bu. Apakah Ibu bersedia untuk saya periksa Ya, Bu? bersedia. Baik Bu, sebelum melakukan pemeriksaan saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Tunggu sebentar. Baik Ibu, untuk pemeriksaan ini Ibu diharapkan untuk duduk ya Bu. Mohon maaf ya Bu, boleh saya bantu. Bentar ya Bu. Maaf, boleh saya pinjam tangannya sebentar Bu? Tolong letakkan di situ ya Bu. Di sini Ibu ikuti instruksi dari saya Bu. Mohon Ibu tarik nafas Bu. Keluarkan dari mulut Bu. Tarik lagi, keluarkan dari mulut. Sekali lagi Bu, tahan sebentar ya Bu, tahan sebentar, keluarkan. Baik Bu, dari pemeriksaan ini apakah Ibu mengalami kendala di bagian perut atau Iya. gimana Bu? Mohon tunggu sebentar ya Bu. Baik Bu, di sini Ibu ikuti instruksi dari saya lagi ya Bu. Tolong Ibu batuk 2 atau 3 kali ya Bu. Baik Ibu, bentar ya Bu. Ini Bu tisunya, mungkin mau lap mulutnya Bu. Baik Bu, jadi pemeriksaan tadi itu selain batuk juga dapat membersihkan jalan pernapasan Ibu. Jadi untuk selanjutnya itu kira-kira 2 jam sekali itu Ibu batuk 2-3 kali Bu. Itu juga dapat membersihkan jalan pernapasan Ibu. Nanti Ibu periksa jumlah dahaknya sama warnanya Bu. Nanti bisa Ibu konfirmasi lagi ke saya untuk mengetahui pengembangan Ibu. Mungkin itu saja yang dapat saya periksa kali ini Bu. Nanti kalau Ibu butuh saya, Ibu bisa pencet tombol yang ada di belakang atau langsung menghubungi saya di nurse station Bu. Selanjutnya Ibu kalau mau istirahat bisa Bu. Saya pamit dulu ya Bu, maaf telah mengganggu waktunya. Terima kasih Bu.